klempo, lapuson dampo, eviction notice pipo, eviction klempo, non ni kep, non ni krepho puke hala ke pini penang an lam cheparai dolo. Ta halahai kacheparai alamthe rat aphan pen, rat pen chingki than pen hala ke ning cheparong meme, ning chepangsam me pu alam lo, purun batai kethom phli po chingvai lo. Non si, non ni kep aphi to eviction klempo tangho, eviction notice pipo tangho, survey klembomlo tangho, court hai-etlo tangho, ahok lo tema laso kachesong isi hini chunbom tame, council pen halaso keklem kedamji aphan abang ke pini ladak kachechak alam pen ke itum ning cheparong re pu alam ave. Lasi amutpi abang itum ke pini chechak an alam tang an do pusitame non pini alangtum eviction ladak dak klemponpo pu nangpulo. Tame laso aphan nangchaklo ke, ta keklem theklongle. Eviction notice piponpo pu nangchaklo ke, ta halaso abang klempon theklongle pusi pini kopima kacheparai pon alamthe abang ke halaso aphan ke neli ardi pu ingtungte. Nelitum ardi kipi ke sonvetlo. Ardi kipi sonvet alam abang ke ilitum abang ke la ni krepho apor, mo pen ingti sahun ingjelo, ni krepho apor angbong jongsi Karbi Anglong along thangnat ta jongsi keklem kedam theklongle pulo tangte Karbi Anglong along abang kachesong abang chengpon nangkokpo. Komat aphan kelangselet, komat aphan ining kedokde, komat asorkar aphan kapinrem, komat aparty aphan kapinrem kali. Laso akachesong aphan non abang nelitum iphu cheparpu ham. Laso kachesong ajoine pen komat avi bu nanglo, komat apran dam nanglo, komat arengso nanglo, komat aphan ari apet, komat aphan akeng apet, komat aphan pini arna thurne burun itum sel akai dingpi pini akeng keng tekok keng tiki si kedo nangpo itum sel. Komat paheme nanglo, komat pachangre nanglo. Lasi laso aphan abang ke pini laso kachesong aphan pu ingsam jin padam joi pu hala abang ke nelitum ke mentuni ta kroikre, alam jongjong kaningje lapu kali. Lasi itum ahin pen pirthe pini pi kacheparai pelo itum abang ke emek hini pen hem ketong, emek hini pen hem kiru, emek hini pen kopima laso kacheparai Karbi arat atum aning kehang ateng jongsi keklempon, emek hini pen theklonglo pulo tangte la ning sampo amutpi alam abang ke niphai ni krepho apor angbong jongsi keklem kedam theklongle pulo nelitum ahin pen abang ke keklem kedam pon abang ke chengpon phitpo. Lapen laso along Karbi Anglong arat angkangpi kedo-an atum ta penang atum ke methang party ale aphan kalili kalanglang meme henono kaningje kapinpurtap kaningje tap atum dopiklo. Lasi halaso kaningje tap kapinpurtap kaningje tap atum jongsi alang komat abangphu lapuson pulo tangte badu abangphu noi jongsi klem thekthe, dam thekthe, arjap thekthe la kachesong aklam along akeng pak dong-ik-e atum si kalili kalang lam lam kaningje te hem dojoi noi lamthe si engho chachingpuri. Kachesong amutpi abang itum kopima hala papleng pon nanglang, kichun pon nanglang, non ke ladak abang emethang akhei aman peng alam derok, emethang akhei atum katherak meme alam nanglerok, emethang akhei atum kepho kachetong nang alam nanglerok pusi ladak abang ke ilitum abang ke kachelem lapen kopine kapangkre, komat tangka sika isi hini tangho pirthe lahai alam itum kamatha apor ta ave, lapen kelai apor ta ave. Sorkar atum election dokok choklo, election dokok code of conduct la abang ke Bharat isi una nagarik, itum Indian citizen pu ahin pen konane pen ke itum abang ahin pen lake legally aron ateng dokoklo, halaso apor ke agari dokoklo, adriver ave pu hala ke itum laso gari aphan ingdoi chot ke itum damdelo. Election apor ke apor nanglelo. Ladak ma penang kaprek prek narrative ka-create atum dosi hala amutpi kaprek alam lo. Ilitum ahin pen ke la-an detlo. Ni krepho apor angbong pen pini chechaklo, ni krepho angbong, angbong jongsi ave pulote nelitum aphan state government ta, state of Assam atum ta, people an atum chesongdet pu nangpuji alam avelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai pen chenglok dak council members atum do-an ta nangtum pi apotlo chesongdet pu alam ta nangpuji thai avelo. Amutpi alam abang ke itum kopima kachesong ke sorkar state government cabinet a-decision kopima kedeng halaso lamthe pen ateng chesongpo, halaso ateng si arjappo, lapen anpar kopima alangtum nangpaklem itum ke aron ateng chesongpo, amutpi alam ke hala cholo. Prai kedeng ni ke lapuson ke thangnat ta avelo, athe ke kedamtang arni pen tame eviction nangji la ethevetlo ke mati di, sitame non Assam kilik dotdet pen non sorkar kimi non ingni-etlo, la ingnidet pen eviction aphuthak kopisi keklemji ma keklemkle ma halabangso abirta ke thangnat ta ave, ingthong bi son mandet. Sorkar atum amethang aning kehang pen abang ke mei kehangji kachingvaiji aphan thangnat ta lapuson kengkam kachijor avedet. Lasi chesong raprap atum pen chingvaisi ladak council along pinpur alo puthot pithu nangkoklo. Alanglitum aphan pinpur thu nangkoklo. Laso PGR alam abeng dolang. Kachingvaitang kachekroitang alam do-an keklemkle kapabeng long lapuson dolang pu abang ke pinpur nangkoklo. Si laso kapinpur ateng pen pini dak mei phalo, mei kepha abang mesenlo, chingkilo. Lapen pini dak kachekroi along abang ke athepi abang lahelo. Non sorkar akimi ingnidet pen pini kachingvai kechengsi along abang ke ni krepho an inghongpo. Ni krepho an inghongpo, hala kachekroitang alam an sorkar atum chepaplengji ma, chepaplengple ma abang ke lake la ni krepho angbongsi itum ahin pen ke langpo. Lapen jongsi la ni krepho angbong ta chepaplengple pulo tangte sai jokje kachesong angdeng ke lake dengpon nangkokpo. Lapen isi rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo, labangso kachesong along ilitum meme henono kachejong abang ke lake nahok ta lelelo, neli ning aklong chiningrilo. Neli penang an a-comments monit atum akamatha neli theklonglo, Alanglitum jasemet pet kaningje abang lahelo, chuncheche kachesong le dundelo pu penang anatum kaningje atum do. Seta neli pu angtung abangke kechunche apotsi kachesong nangpo. Chundetlo pulotangte kachesong nangji kenangsi avedetlo. Lasi klemkledet, pachunchedet pulotangte ilitum akachesong ke ansose si chepharang thu nangji pu abang, dundelo pu abang kali. Lasi ladak asap kamatha ilitum chelarchet nangkokpo. Kecheng pen ta pulo ke di, ilitum a-sentiment, ilitum aning kekang, aning kipung abangke lake sokpun ameson kalidet nangji. Pini chokche, penap ta ilitum chesong nang. Penap chokche, penap ding kachesong nang. Ilitum kachesong lapu ponbombe korlingle pulotangte lake plengplelo. Ante sorkar atum klemkledet pura atum doklip nang mante, isi alam kacharju alam. Dokliplo pulotangte la isi hini vet lake plengplelo lake. Lasi korling nangji, la klemkle tik damde tik abangke ilitum ke la kachesong abangke lake ponbom nangpo. Lasi pini rat aphan ta isi abirta kimi te lahelo. An arni pen abangke state government lapen council kachari asorkar atum isi kapathedam alam do. Kapathedam abang lahelo, PGR arlo abangke haladak kedo atum Guwahati High Court along case pidam choklo, laso a-case abang non anta Guwahati High Court pen kangsai abang patangtedet amat sub judice pusi pulo, sub judice pulotangte kangsai tangte lang, ingsai bomlang pulo, la dokok amatsi non amat ke eviction klemlo daklo pu. Seta eviction ke klem me ha binong ke, athe anuttin ale case pidam-et kali, voiphit sitame to. Hala alangtum kapathedam abangke case dokok pulo, sitame non abangke disposed of, disposed of pulotangte labangso a-case ke Guwahati High Court pen ke pajut-etlo. Kapajutdam abang lahelo, Guwahati High Court lamrai ipi abang lahelo, la petitioners matangte hala PGR arlo kedo atum non ni thomkep angbong, ni thomkep angbong revenue office along mate circle office along alanglitum la PGR arlo kedo ke alanglitum methang alongle veklo pu alo achet documents patta abang alanglitum dak circle office along representation pusi pulo, alanglitum hadak chepaklang thek nangpo. La chepaklang dam thekthe pulotangte anpar ke lake council aridengsi dolo. Lasi pini dak netum kachingvai ahut abangke council atum nangkethak abang lahelo, May sirkep bodi, May achiklo sirkep ne nerkep pune, laso angbongsi alanglitum abangke hala PGR arlo kedo akeche konamana atum aphan ke alanglitum notice pilo. Notice pulotangte alanglitum circle office along alanglitum patta lapen kaprek kaprek alo abang chepaklang thek nangpo, angbate nangchepaklangnon pu laso alo abang pi-etlo. Lasi alo ke chepaklang thektheveklo, athema hadak Guwahati High Court along ta nanglitum circle office along damnon pu ketoi ke, hala court along kachingsai esek ahut ta la PGR arlo kedo akeche kebe atum ke netum apatta do pu abangke chepaklang thekthedetlo. Chepaklang thek asonte hadak Guwahati High Court pensi pudetpo ke. Jo latum ke PGR arlo le kedo kali pu pudetpo ke. Sitame pupedetlo. Kipupedet athe abangke alanglitum arideng abangke thangnat ta kechoklim alo avedetlo. Lasi non ephrang pen abangke council atum lapen state government atum ke lake PGR alongle ke case dobomlang, lasi netum tharli nodaklo pu ke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephrang jongsi tharliledet pulotangte lake council atum aning kehanghelo, kethekthelo pu abangsi lake tardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroipon ke lahelo, ni krepho angbong abangke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilutnon kasu harlung cheroiponnon pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abangke la ni krepho angbong ke eviction abangke klemvek nangpo pusi pini netum ahin pen ke dak lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abangke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konamana keche kebe atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abangke alanglitum non pangthek thu nang, identification abangke klem thu nangji puta pini ilitum dak ke cheparaiponlo. Lasi amutpi alam abangke la ni krepho angbong ku eban ta takvak ave, kasu ehong ta dak cheterekre, nijok ehong ta mitme pulotangte laso kachesong ke lake ame abang pakarthulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta netum ahin pen ke chiningrilo. Atumi si kachingvaiji council authority atum pen alo abangke nangpalelo, bosi sitame atumi abangke, atumi kalidetlo pini abangsi, pini tarik kethom arni si ladak abangke council secretary office along abangke PGR VGR mate la kachesong atum aphan abangke chingvai nang, chingsai nang pu amatsi latum aphan mai pini hanglo. Lasi nelitum ove kimi atum abangke kaningje adim abangke ethevetlo, batai ko-ansi la PGR VGR, PGR VGR aputhak kachingvai chingvaidetpo. Lapen abangke isi karju kangtumai lalo longle phelang amen pen abatai ko-ansi kachingvaipo, ko-an amonit amonit si apran sitame dam nangpo. Lasi non abangke netum abangke totally pini abangke ining cherot kutlo, je pini kachingvai atum sitame ladak abangke netum aphan, ilitum aphan kadokave ladak ove kimi atum aphan abangke chesong raprap ji, ijirpo atum aphan abangke ba Karbi Anglong arat aphan abangke isi abangke lam kemesi vanang po je council asor atum sitame non hithi rui angbong si latum ke PGR lapen VGR along la aron re pen kedo atum aphan abangke tharlepo. Lapen itum kachesong abangphu an sitame, Karbi Anglong do-an arat sitame emek hini pen jongsi ketharle asai jongsi theklongle pulo tangte netum abangke thithi burbur sitame netum abangke kachesong aphan abangke netum abangke ready lo totally. Labangsi labangso kachesong along jongsi konane kanahok thetan do pulo tangte labangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP a-government atumsi lake adai che-en nangji. La-an avelo. Nanglitum kep eviction ji aphan election aphrang nangchechak. Puvoiphit ta non ta eviction si. Laso aputhak pini arni kachingvai along eviction vekji pu nangli ning kedo ma? Ning kethe ke lalo. La ingdeng hini juntu la state government pen kachingvai ahut abangke laso ahut abangke longkre hini eviction pu pu abangke labangke alam ke ahok lo tema. Sitame hula ahut abangke kecheng abangke Phelangpi along girls school along lelong aron re pen kedo atum aphan abangke tharle pu pu laso ahut abangke isi notice sitame issue lo. Sitame ningduk alam abangke lalo laso notice ku pidet aphi sitame arni kangsam penang apor abangke latum abangke council asor atum abangke nane a-force ave nane pine pu pen abangke la paduidet ason abangsi netum ai theklonglo. Labangsi netum an, netum akhei an, netum akhei an sitame laso labangso a-government kachari atum abatai batai lo nangkechingvai lin abatai batai lo isi nangchechak bomlo. Lasi netum abangke non pam abangke ethevet lo alam abangke je nanglitum jongsi tharleji pulo tangte hithi ai irui angbong nanglitum tharle noi. Jongsi tharle thekthe pulo tangte labangke netum ove kimi pen chenglok riso ejang sarpi sarpo aklim angphar atum sitame labangso kachesong along labangke tovar along sitame nangtu nangchon nangkok pu labangke klardak alam si lake abangke la nanglitum media hoi. Me nanglitum media through si neli laso abang, labangso government kachari atum aphan abangke la than pachinilo. Athe halaso kachesong mai suluk sudak dovekpo. Lasi konane kanhok thetan do pulo tangte lake ba BJP government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en vek nangji labangke. Lasi